Leonardo Cicco, secondo turno, terza categoria, Agostinelli Maurizio, Fabietti Sergio, biliardo 5. A meno 26. Biliardo 3, terza categoria, Bianchi Angelo, Giuliani Piergiorgio, biliardo 3. Biljardo 8 vince Brividi Paolo.